Rebbi ad fell-awen, aql-aɣ Buzgan, xeddmen volontariat dagi-nni, winat. Bon, avec les moyens de l'APC. Ttneḍḍifen le centre culturel n Buzgan. Ass-agi d volontariat, mačči d lxedma. C'est pas une association kunwi, neɣ? Ah, c'est d ixeddamen normal. Ixeddamen normal, donc kunwi ccarika-nwen, amek i s-qqaren? Medden. Ah, bah, très bien. Keččini isem-ik, amek i k-qqaren? Qqaren-iyi Lyes. Ah, bah, très bien. I kečč d acu ara d-tiniḍ? Yella i d-tekka ḥaǧa ɣef winna ɣef l'opération akini. Ɣef tezdeg akini i txeddem akini. Volontaire. Keččini, isem-ik keččini? Muḥ Waɛli. Amek? Muḥ Waɛli. Muḥ Waɛli. N dakini, Buzgan, neɣ? Buzgan, anta taddart? Ṣaleḥ. N Ṣaleḥ. Axyar nnas. Ṣaleḥ, ɛac, kkreɣ-d ɣur-wen waḥed 18 n ccehr neɣ ɛamayen dinna, qrib ɛamayen dinna. Oui. Ay, Ṣaleḥ, ça va, oui, ça va, ils vont bien, oui. Ah, bah, lḥemdullah, ttsellim akk fell-as.